Ini mataoning impormasyon manungod sa ika-500 na taong selebrasyon kan Kristyanismo sa Pilipinas. Mga istorya na nakaka-inspirar asin makapagpapairarom kan sa tuyang katolikong pagtubod. Mga giya pasiring sa padagos niyato na paglakbay. Lakaw, maghiras, digdi sa DZGB. Na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatang danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Maray na hapon, Pilipinas! Mga Bicolano sa manaparte kan mundo, welcome po mga tugang sa programa Lakaw Maghiras. Aram daw nindo mga tugang na summer. Summer, ini pong tag-init sa ngunyan. Ini pong tag-init sa ngunyan, Ronald. Sana pala ning oportunidad mga tugang sa grasya ni mahal na Diyos. Igong oportunidad na nakukuha para digdi. Asin siring man sa tuya mga tugang na pag-irestoryahan sa ngunyan, ang sarong tataramo na a healthy mind in a healthy body. Iyo man ang ganda, ano? Ha? Kamutabing nagdadangog sa ngunyan, healthy daw ang satuyang pag-iisip. Ang satuyang pag-iisip, mga tugang, ang satuyang kaisipan daw, minatugba daw sa satuyang lawas, healthy daw ang satuyang lawas, maray daw po ang satuyang salod. Or balik ta dun ta, healthy ang pamati ta, mga tugang physically fit kita ang satuyang lawas. Diba? Pero, ang satuya pong pag-iisip, mga tugang, healthy daw. Kasabay po, mga tugang, ang satuyang kalag. Sa lambang tao. Iyan ang satuyang pag-iiristoryahan mo niyan. Magkapod po kamo sa 0928-777-5548. O kaya, mga tugang, satuya tabi na smart, 0928-777-5528. And Globe pala, 0995-398-1830. Walang iba ang sakuyang partner ngunyan tabi na pagkahapon, Monsignor Crispin Bernarte. Mons, maray na hapon po. Maray na hapon sa imo Henry, maray na hapon sa gabos na naghihinanyog sa tuya o nagmamasid sa tuya ngunya na hapon. Yes. Pagayunon itong sa imong introduction na. Iyo baga. Pero sabi ko, nadangog ko na naman si Monsignor Henry. Inadalang ko mons kay Mareta. Bata may nagdagog man sa tuya pala ng mga kapalian sa diocese. Iyo. Nagdadarog. So, iyan ang mang Bareta. Opo. Sa mga palit na Magayunon amigo. ang tema tangon niya na hapon. Yes. Na Yes. paghihirarasa naman. Dahil natapos pa sa tuyang Semana Santa. Iyan. Correct. Nagselebrar kita kan Easter Sunday. Opo. Buot sabihin na, lingawan ta na inigabosta, summer na pati, gulpiyong kitang mga aktibidades, iyo naman ang takwan tangunyan ki panahon. Tugod pa man, dahil maging araw kaya nandalagan kan sa tuyang mga andaw. Kundi kung ano itong pinuknanta, kung ano itong binaguta kang nakaaging Semana Santa. Yes. Yes. Asin sa tuya na tinawang kimakulor na ekspresyon kang uminaging Easter Sunday, lugod pa man tinaron ta ini, asin ipadagos, tangani mas lagong maging mapahulugan ang satuyang pagsaksikang pagtubod. Yes. Girumduman ko, kan mga taon, Opo. sa mga Kristiyanong lugar, o very common ini sa Europa, sa South America, siring mandigdi sa tuya, taintiro kita mga Kristiyanong lugar. Ang pag-abot kan summer, gulpiho na mga aktibidades ang napagirundog sa tuya,
kan sa tuyang Kristiyanong pagtuon. Totoo yan. Alagad ngunya na mga panahon garo medyo naiinaan na ang mga ekspresyon na ini, ang mga nahihiling tang ini. Opo. Kaya iyon yan sarong pagiromdom sa tuya na ang panahon kaining summer, minsan nga ni ini mainiton, Oho. sarong ining oportunidad ning grasya, sarong ining oportunidad na mapararongkan sa tuyang pagtubod, asin mas lalong marani sa tuya sa mahal na Diyos, kung balansyado ang dalagan kan sa tuyang buhay. Yeah. Yeah. Iyo ini ang buot sabihon kan sinabi ka sa bago mo Henry na Opo. a healthy mind in a healthy body. May Latin. Ko samuya sa sa seminaryo Opo. kanya pa kami nag-aaradal. Natural nag-aral kami kan Latin Opo. na lingwahe. Pero ming pagiromdom sa muya ini na mens sana in corpore sano. Iyon. Actually, Mens sana. Buot sabihon, a healthy mind. in a healthy In body. corpore sano, in Oh. a healthy body. Iyon. Kaya, iyon ang gadiinian dapat tutukan ta Aha. na bakusa ng pigpapara ataman ta suhawak, Nyan. pigpapara pagayon. Eksakto. Oho. So, mga babae, sige supa sexy. Kung mga lalaki man, sige man supa Pamatso. matso. Yan. Dapat permi kitang may abs, kung ano pa. Sulawas na, suhawak sana ang pig-asikaso. Iyo po. Alagad, so sa tuyang pag-isip, iba man ang kamugtakan. Iya. Oo. Iyo ang mina siblag sa tuya sa tamang direksyon kan sa tuyang pagkabuhay, kan sa tuyang paglakaw. Kaya pinapagiromdom sa tuya kaining magayuno na slogan Aha. na mensana in corpore sano, a healthy mind in a healthy body, na obligasyon yato gabos ang pag-ataman kan hawa. Kaya kita nag-e-exercise. Kaya kita may tamang recreation. Yan. Alagad, obligasyon taman na atamanon ta an sa tuyang moral na pagkatawo, obligasyon taman na atamanon taman an sa tuyang espiritual na buhay. Oo. Iyan ang balansyadong tawo. Iyon. So, bakusan ng magayunon sulawas, magayunon suhawak, alagad kung maatian sa tuyang kaisipan, Iyan. kita mahamana marahay. So sayang kan magayon na hawak. Oho. Ito magagamitin ng instrumento sa pag-ibuning karatan. Kaya dapat balansyado ang sa tuyang pag-ataman. Oo. Ngunyan summer na. Pag-approbit sa ranta ang panahon na sa indaw ako maduman. Aha, Ano aha. tuyang igibuhon. Yan. Minsan nga ngunyan may pandemya kita, gulping mga restriction, gulping limitasyon, kung minsan may mga insistido pa na gibuhon so dating ginigibo. Alagad, Opo. ang kondisyon ta iba sa dati na kamugtakan kang panahong kaito. Kaya kaipuhan ta, halimbawa, namidbidon. Yes. Ang halaga kaining protocol na pinapasunod sa tuya para sa karahayan ta iyan. Iyan unhealthy mind. Yan. Kaya kung kita nagsusunod kan ikakarahay kan sa tuyang sadiri, mapoprotehiran taman, malilikay taan sa tuyang hawak sa Opo. anuman na kapasubuan, sa anuman na diferensya. Kaya ngunya na summer, magayon na isipon ta kung paano ta mamantener ang sa tuyang salud. Kung ano ang mga okasyon kaini, kung pasain kita. Pero, so sabi nga ni na, we don't overdo it. Ang makonsuelo baga Henry ta, Opo. kung minsan gusto ta pakonsuelo, ma-excursion nga kita, Yan, recreation naman, mga marayrahay tabing gawin, marayrahay na aktibidad. Pero kung nag-overdo kita, pagkatapos kan sa tuyang excursion, pagkatapos kan sa tuyang bakasyon,
mareklamo kita, pagalon niya ako. Di ako pwedeng magtrabaho. Pagalon niya ako. Yung magtiraraya. Tangani kita, tangani maging marayrahe so sa tong salud, marayrahe so buhay, maging mas produktibo so sa tuyang aldaw. Pero ngunyan, pagkatapos mag-relax, iyo lugod so pagkaigwa ki diferensya. So iyan ang pigsasabi tang pig overdo ta so sa tong recreation, pig overdo ta so sa tuyang exercise. Dapat itong tama, itong balansyado na mahimo sa tuya na mas halong produktibong tao o individual. Iyan ang sarong pangapudan sa tuya ngunyan. Asin tangani mangyari iyan, dapat perming girom dumunta na sa tuyang persona, ang sa tuyang pagkatao, bakusa ng lawas, bakusa ng hawak. Yeah. Igwa kitang dapat na atamanon na buhay espiritual. Igwa kitang kalag na dapat nadanay niya tong girumdumon asin kun inaataman ta so hawak, so lawas, ataman-taman so sa tuyang kalag. Iyan ang balansyadong buhay nin sa tao. Bako na grabing oras o panahon ang gigamit sa tuyang ehersisyo, sa tuyang pag-relax, sa tuyang pag-happy-happy. Halimbawa ngayon Domingo, amayong pa an aga nag-disponer na tama excursion niya kami sa sarong pamilya. So, po na aga sagkod na late afternoon ya unduman sa lugar kang pinag-ekskursyonan. Dahil ng panahon iyan magsimba. Dahil na iyan ang panahon na magibo kan spiritual na obligasyon. Tapos pagkabot kan sarong pagal, makulog sa hawak. Pagkatapos mag-relax, maturog na. Iyan ang nangyayari kang pag-abuso ta kan mga physical na pangangaipo sa tuyang buhay. Dapat ngunya na summer, girong dumunta na igwapang otro lado na dapat ang takwan ki kasimbagan an sa tuyang sadiri. Kaya sabi ko nga ni Kasubago, kaitong panahong gulpiyong kitang mga aktibidades sa European countries, sa South American countries, kaito sa Pilipinas, pag summer, gulpihon an aktibidades na pangsimbahan. Talaga kita sufficienting panahon. So maliwanag, halawig an aldaw, igwang bakasyon sa eskwelahan, gabos iyan. Alagad kung ita maprograma an sa tuyang sadiri, kung mensana in corpore sano, mangyayari ining pag-abuso ta kan oras na tinatao sa tuya na dapat magikuta kitang produktibo. Iyan ang pagirumdum sa tuya ngunya na summer. Na dahita pag-abusuhon an sa tuyang sadiri, dahita pag-abusuhon an sa tuyang oras. Yaon may oportunidad, aprobit saranta na kita mas lalong magtalubo, mas lalong maging healthy, alagad dahil nakakalingaw kang spiritual obligation na may katungdan kita para sa satuyang kalag, para sa satuyang buhay na spiritual. Bako man sa nabaga kita nabubuhay digdi sa daga, paghalita o pagkatapos kan sa tuyang paglakbay digdi, may paduduman ng kita. Iyan dapat permitang kinigirumdo. Malak nga ni sabi baga sa tuya, sa Biblia, simbag ni Jesus kan sinugutan siya for the first time, pagluwas niya duman sa kalantadan, ano ang sabi? Ang tao de nabubuhay sa tinapay sana, kundi sa lambang tataramon na minagikan sa nguso ng mahal na Diyos. Iyan ang pahayag sa tuya ning kagurangan. Nabako sa nasuhawak ang sa tuya na atamanon, ang sa tuyang tawaning mga kasimbagan o pagriparo. Yan sa hawak na iyan dapat mamidbidan ta ang sa tuyang kalag na dapat manyatong atamanon. Dapat healthy so hawak, healthy man ang sa tuya na kalag. Iyan ang pagirumdum niya na summer na
kita nagiging very busy kan man lain-lain na corporal activities niya Iyo sa mananggal. buhay. Ano? Okay. Monsignor, paano po kita, sabi nga ni, how do we find time para po sa satuyang simbahan? As in, sa satuyang pagtubod, lalo na sa mahal na Diyos, ngunyan po na busy days baga, pag dulo kung ngunyan baga, wala kita nga kung yung pandemic, busy days kita, may mga, mga reunions, di ba? Mga family reunions, classmate reunions, etc. Paano po yan behind o kaya amidst these busy days of our of summertime? Ano ang mga pwedeng itaw-tapong tips sa nagdadango kung paano ta hanapon ang satuyang pagtuod asin ang satuyang simbahan? Okay. Gusto kong punan ang sapuyang kasimbagan kan tataramon man sa nasatuya ni Jesus. Opo. Ikan manggiraray sa Biblia. Ang sabi baga sa to kang kagurangnan. Seek first the kingdom of heaven and His righteousness, and everything will be added unto you. Yes. So hanapon tango na so sa iyang kahadian. Hanapon tango na so sa iyang katanusan. Asin de kita mawawaran. Idadagdag sa tuya ang gabos niya tong kaipuhan. Kaya manungod yan sa kahaputan na iyan, gulpi kitang oportunidad na dapat na-approve saran. Yaong kita may mga restrictions, yaong kita sa lockdown. Mga may mga edad, kung digdi sa edad na ini pababa, dahil pwedeng magluwas. O naman digdi sa edad pa itaas na siring man. So, yaon an ATF protocol na dapat yatong sundan. Alagad minsan igwakan mga restriction na ini. Minsan igwa ka ining protocol na ini, dahil man kita na pupundo o dahil man kita binabawalan na atamanon ang satuyang buhay espiritual. Arog mo niyan, nagpo-programa kita, yaong kita Henry, yaong kita nahihiling sa screen, magkataid pero bako man. Opo. Dahil sa online. Ibaan sa imong lugar, ibaan sa kuyang lugar, pero yaon sabay kitang nahihiling. Ang mga oportunidad sa simbahan, ang mga aktibidad sa simbahan, siring man, kadakul-dakul kitang mga online activities, kadakul-dakul kitang mga on-air programa, tangani na sa tuyang sundan, sa tuyang subaybayan, maataman taan sa tuyang mga pangangaipong espiritual. Halimbawa, igwa kitang mga catechesis on air, digdi sa satuyang diocese, lalong-lalo ng ngunyan sa pag-celebrar takan 500 years of Christianity, nagibo ang satuyang Commission on Education ng mga programa na pang-aire. On-air program, tanganing ipadagos ang evangelization program. Piring man, igwa kitang mga online liturgies, mga manlain-lain na activities na online. Kitang madungog sa radyo, mahiling ta sa YouTube, mahiling ta sa television. Takunday kitang oportunidad na magluwas. Alaga duman sa mga dai binabawalan na magluwas. Hanapan tamang giraray ki panahon, ki oras ang pasiring sa simbahan. May oras kita pasiring sa ibang mga lugar, mga secular places, alagad ang pag-abot sa simbahan, matawad kita. Iyan ang bakong balansyadong buhay. Kaya pagtawadan ng mahal na Diyos, we can never outdo God in generosity. Dahil ta madadaog ang mahal na Diyos sa pagkamarahayon, sa pagkamatinao. Kwanto mas na kita nagbubutas, kwanto mas na kita nagtatao, in return, mas dakul pa ni inaako niya to hali sa iya. Totoo ini mga tugang. Dahil tadaita man siya malalabawan, daita siya masasapawan, manungod sa pagkamarahayon, manungod sa pagkamatinao. Kaya kung minahiras kita ning mga oras sa iya, minatao kita ning oras para sa mga aktibidades kan simbahan dahil kita kapable, dahil man kitang mga restriction, iyang gabos mabalik sa tuya. Iyan ang pagkamarahayon kan sa tong kagurangnan. Iyan ang pag-ataman-taman kan sa tuyang buhay espiritual. Na sa tao kay ni mga very busy activities lugod pa man, day kita makalingaw na
bako sa nang hawak an atamanon kundi ang kalag Mhm. na iyo an mina imahin kan mahal na Dios Mhm. sa tuya digdi sa ibabaw kan daga. Yeah. Okay. Sabi-tabi mo kan paradangog ta. Good morning, Hen, at saka Monsignor Chris. Is it okay po na pag may mga activities, ihahalo ang religious activity ihahalo ang religious sa activity? For example, bago magpon ang programa, mapamisa mo na. O bago magpon ang programa, may prayer mo na. Komentabi mo, Monsignor Chris. Okay. So precisely, sabi ko kasubago, si Jesus mismo ang nagtaram sa tuya. Mhm. Hanapan mo na nindo ang kahadian ng Diyos asin sa iyang katanusan, Mhm. asin ang gabos idadagdag na sana. Yan. Kaya iyan ang rason kayo, iyan ang basihang kaan, Mhm. kampalain-lain ng mga programa Mhm. na tinatawan taon na kipag-midbid siya. Yeah. Kangani na anuman ang katuyuhan, anuman ang obheto kan sa tong aktibidad, Mhm. lugod pa man mahaman, asin maging makahulugan. Mhm. Asin bako sa na iyan sa programa, Henry. Opo. Bako sa na iyan sa mga organized activities. Minsan sa tuyang arualdaw na hero, Mhm. iyuman iyan ang pangapudan sa to. Iyon. Halimbawa, mapuong kakan sa imong aldaw, Yan. Oho. tungo na kita sa kagurangnan. Mhm. Dahil kitang padudumanan, Mhm. dahil kita ning satisfaction Mhm. o kabilugan an aldaw niyato, kung dahingo na niyato apudan ang kagurangnan, pagpuon kan sa tuyang aldaw. Iyon. Sa aldaw na iyan. Mhm. Halimbawa, ngunya na aldaw, pag matata, Eksakto. ano ang inibuta? Mhm. Kung sa tuyang maricol. Mhm. Mhm. So, depende Ako mo, sa... kinaugalian ko na pag mata ko ng ganba, yun ang napakabuhat ko ng ganbaga. May na-assign of Black Cross ako, minareset ako yung short prayers for the day. Mm-mm. Yan ang sa kuyang naging ritual, bago ako magkaturog. Yan. Bago magkaturog. Mm. So, dahil mang kaipuhan na halawigon. Yan, oo. So, Mm. halimbawa, yan sabi mo, Henry, na ma-sign of the cross ka. Sarong tanda na minamidbid ka, kang presensya ng mahal na Diyos, pag muklap mo ngunyan. Buot sabihin, salamat, Buhay ka pa. ako. Yan. Nakangos ka pa. Nagimata ka pa sa aldaw na yan. Oo. Yan. Mhm. So, iyo yan. Kaya manuduman sa hapot, dahil kimaraot Yeah. na mapon ang programa, Oo. maarango na kita sa mahal na Diyos. Oo. Iyo ini an iyo ini ang makamundong pangyayari sa ibang mga nasyon. At dahil man ako nagsasabi na sinda ano ngunyan, aako kang premyo kan anuman aksyon ninda. Oo. May mga nasyon dahil ko nangararanan dahil naaraman nindo iyan na ipigbarawal na ini. Dati kaugalian ini, mapuon nga halimbawa ang klase mapangadji. Iyan. Iyo ka ito kami mo. Mapuon an ano man na asamblea mapangadji. Oo. Correct. Oo. Mapuon an ano man na meeting mapangadji. Mhm. So mga modernong nasyon, hinarali inita ang constitutional daan. Iyo. Hinarali inita dahil man da kaipuhan na siglar ang aktibidad na ipagsalak ang pangadjing iyan na sarong relihiyosong aktibidad. Mhm. O ano nangyari? Bako kita man sanaan mina tios kan epekto ka ini. Yeah. So dahil ta antugon sa tuya, hanapon mo na an sa iyang kahadian. Midbidon mo na ang mahal na Diyos bago kita magpasiring sa buot niya tong padumanan. Tayo man sa naiyan ang matao sa tuya ning giya. Mhm. Yeah, okay. Minimidbid ta bagay yan. Si Jesus, minimidbid ta na iyo ang dalan, ang katotohan, asin ang buhay. Yeah. O Opo. kung siya ang dalan, midbidon tango na, apudan tango na, tangani mako ata kung saan kita mapaduman. Kadalan. O kung kita nariribungan, gusto kitang magkaigwaning marhay na plano, marhay na kaisipan, apudan tango na ang mahal na Diyos dahil ta siya ang katotohan. Mhm. Asin dahil ta siya ang buhay, siya ang dapat pangarugan kan sa tuyang pagkabuhay araw-aldaw. So yan ang sa kung simpagduman sa katotohan. Okay. Sabi kan mga viewers sa Facebook, good afternoon po. Sabi ni Nelly Crispin,
Watching from Kamalig Albay, Jesus Alorica. Good afternoon po, Monsignor Chris at saka Kuya Henry. Good afternoon po kay Congressman Didi Cabredo. Naghihilingon yan. Good afternoon ngayon, Monsignor Good Chris. afternoon, Kong. Mabuhay ka po, Kong. Jovi Bandagosa, watching from Saudi. Marayon maghinanyog sa DCG Bingonyan sa Indong Dua. Maria Aleja Romero, always listening from Sipi Daragalbay. Ferdinand Napoli, always watching from Legazpi. Ting Broquesa. Good afternoon po sa inyong duwan, Monsignor Chris. Perming nagkikinig si Mrs. tuwing Wednesday, nag-aalat sa programa nindo. Ay, marayaan na isipan ni Mrs. Muteng. Muro Miyerkules na pala. Pag taga-dagog man na Biyernes. Okay, thank you, amigo. Mabuhay ka. Alright. So madali mo. Sa ni may sarong paligdi na iba kung nabasang hapot ka sa bago. Hen, good afternoon po. May mga ano pala, kita may mga nagsusubaybay na Yeah. overseas. Iyo po, dakol kita mga viewers mo Yeah. na siya sa ibang mundo, sa ibang partikan mundo. Oo. Sabi kan sa nung texter ta, good afternoon po, Monsignor Chris at saka Henry. Kang elementary talaga kami ka ito, may prayer kami before na mag-start of kansamuyang klase. 70s ka ito or and 80s. Sabi kang teacher me, kung sisayan mang ibang mga may relihiyon sa classroom, pwede man na mag-recite kan sa iyang prayer para mabalanse. Ngunyan man ang gaday ko na iyan nadadangog sa public schools. Pero sa Catholic school, gayod may prayer pa man sila before mag-start kang klase. So, iyan talaga ang nangyayari ngunyan. Oho. So, magayon itong na-mentionar kaining sa tuyang naghiras ning comment Oho. na dayman kaipuhan na sa pagpangadjing iyan kita sa ng mga Katoliko Yes. sa mga pangadji. Gabos kita maparangadji. Oho. Kundi kita sa mga Katoliko, mga ngadji di Catholic way. Kung kung Katoliko, dapat ayaon mang kasabay nangangaradji sa iyaman na paagi, sa iyaman na sa diring tradisyon. Opo. Iyan ang importante na minimidbid ang presensya ng mahal na Diyos bago kan anuman yato na mga aktibidad na pinupunan. Iya. Kaya nga di sabi ka itong nagkomentaryo, Oo. ang ngunyan talaga bihirata na mahiling, nagkukulang. Kaya kita man sana mismo ang makapagtaram kung ano ang sa tuyang pagkukulang ngunyan. Kung sa kita nagluluya. Kaya lugod pa man sa tuyang mahipnuan ini. Iyan ang balansyadong buhay. Nabako sana itong hawak ang danay tang inaataman. Kundi igwa kitang kalan. Opo. Magayon na iano ta ini ikaagta sa konteksto kaining presente niya tong panahon. Yaon kita sa pandemya, yaon kita sa COVID-19. Okay, bako man ini ang enot na pangyayari sa istorya kan kinaban sa istorya kan tawo perang beses Dakulo na na. nangyari ining siring. Although akong pare-pareho. Pero ano ang leksyon kay ini sa tuya? May magayonon bagang leksyon sa tuya na dapat niya itong manukdan. Tangani, makabalik girare kita sa dati asin sa tuyang gibon ang katungdan ta. So, hain so kapangyarihang kansyensya, hain so kapangyarihang kan teknolohiya, hain so kapangyarihang kang kwarta. Uminabot pag kita sa punto na daiman iyang nagkaharaman. So, kaya ngunyan pinapagirumdum kita na ang buhay ta talaga may katungdan, ang buhay ta may kagibo ka iyan na dapat niya itong mamidbidan. So, iyan ang sarong leksyon sa tuya na kaining panahon. Na ako kita ang Diyos, may nakakalabaw sa tuya na dapat ang midbidon. Nabako kita ang pinakamatibay. Magpakumbaba kita, maako ta ang sa tuyang limitasyon. Asin, maako taman na temporaryo man sa naan kita digdi sa ibabaw ng kinaban. Takundi ita ini pagirumdumon, kung minsan panangyari na nga sa tuya, uminabot na kita sa punto na pag-una ta, kaya ta ang gabos. Iyon. Dito mo palang kaya. Pwede tang gibuhon an anuman dahil ta kita matibay, kita madunong. Pero ngunyan, pinapamidbid sa tuya,
sa paagi kay ining krisis na ang Dios ang dapat niya tong apudan, ang Dios ang matauning kasimbagan asin tabang sa tuya. Sabi kan sa utang texter, good afternoon po Monsignor Maceda and Monsignor Chris. Thank you po. Kaya rakang Very kanin good. Diyos. Sabi kan texter ta, sorry po, magiging judgmental ako sa sharing ko sa Endong Dua. Pero sa ngunyang kaya po, kasabay na gayud ako, ang hiling ko, mo ang tao more on physical health. Pag-abot po sa spiritual health, masyadong neglected. Ano po ang hiling nindo? Para po sa kuya, ito ang nariparo ko. Sabi niya, Monsignor Chris. Okay. So, para ita, sabi kan sa tuyang listener, magiging siyang judgmental. Correct. Oo. So, dahil kita maging judgmental, pero yaon ang mga indikasyon Yes. sa ibang tao, bako manggabos. Oo. Okay? So, lugod pa man, dahil pagsakayan ining tendency ini. Yan. Na ini yung ani ang tendency na ginagasto kita ning gulping oras halawig na panahon Iyo. sa pagpakarayisanakan sa tuyang hawa na linilingwan taman sa obligasyon ta para sa spiritual na buhay. Ang hawak sagkod sana no arin iyan. Okay? Halimbawa, arog nga baga sa imo Henry. Kay ito mahibugon subuhok mo. Arog baga kita ka ana. Iyo baga po. Ito mahibugon man subuhok ko. Correct. Okay. Correct. Uminabot sa aldaw na kain na suibog na ito. Arog kan ang hawak. Kaya dapat mamidbidan tana temporaryo agi man sana kaya dayta ipagbuhos ang gabustasan ng oras para sa pag-atamang kan sa tuyang hawak. Iya. Opo. Sabi ka sa utang teaser, kaya po, sabi niya, good afternoon po, kaya dahil ko pigpapalipas ang Miyerkules sa dahil magdagog sa indong diba, tatakol akong nao ko lang. Sabi niya, ihapot ko lang po, kasi ang ibang tao, sabi niya, aluyon sa parlor, aluyon sa spa, aluyon sa massage, aluyon sa pagpagayon, pagpagwapo. Pero po, pag nagsimba, nata daw iyan, Monsignor Chris, ang pagsimba garo sinihan. Pag nag-abot na nagsisermon, hahalaton sa otro misa, maluwas man siya sa panahon ng pagsermon. Tayo daw po ako ki katekismo. Para digdi, ini po, nagiging gawi ko man, paminsan. Monsignor Chris, tabi. Ayun iyan, obserbasyon na iyan. So, nagiging gawi niya man. Sa kong kasimbagan, sa pag-ulit kan sinabi sa tuya, minsarong very contemporary saint. Ini si San Jose Maria Escrivá de Balaguer. Ayan, garamid ko yan Yan. Ay ito ang pundador kan Opus Dei. Yes. Gulpihon iyan na mga miyembro digdi sa satuyang lugar, sa satuyang diocese. Pamusuhon siya dahil ta very contemporary saint. Ang sabi niya, magayunon na those who find mass long, halabang misa. Kaya kanin nabubord, halawigon ngaya. O halabaon. Those who find mass long have short love for God. Okay. Itong naguhuna o nalalabaan kan misa, halabang ang nga rason misa. sa halipot ang pagkamuot ninda sa Diyos. Ano na nga sumisa ka sa bago ngayon? Sarong oras may ka ba nga? Alabaw niya sa sermon. So, iyan. So, iyan ang enot na punto. Na sabi nga ni, duman sa text na lawigon laob dyan sa parlor. Okay. Pero sa Santa Misa na sabihon tang ordinaryamente sarong oras, 1.5 hours, nalalaba ang kaiyan. Magayunon itong obserbasyon ni San Jose Maria de Balaguer na halipot sa paggamot kan Diyos. Paggamot sa Diyos. Asin, itong kaugalian na pagsimba siring sa sini, iyan sala po dahil ta
an misa na sa tuyang pinapartisiparan, iyo sa na iyan, daiman ang pwedeng ngaya sugpunan sa masunod. Dapat magpartisipar Correct. kita puon sa kapinunan, Yan, sa katapusan. Aramon gayud Yan. mo sa schedule of masses, di ba? Yan. Aramon ang schedule of masses sa kada parokya. Ang saro na daita kadakul-dakul ang kadakul-dakul at dai nakakasabot na okay nga ya naglaog na homilya, okay. Mga halaton ta sa masunod na misa ang pagpuong kan homilya luwas man kita. So duwang misa ang dai mo man na partisiparan paguna Putol. duwa man sudai. Dahil kan misa pirming composed of liturgy of the word, iyan ang enot, mahimati ikitakan tataramo na pinagrurukyaw, and liturgy of the Eucharist, ito ang ikaduwang kabtang kung saan man kita makumunyon kay itong kinunsagrar na kakanon niyato para sa buhay na espiritual. Iyo ang pag-ostya asin arak. Ngunyan, may mga tao na paguna anytime na lumaog sa simbahan. Minsan very late na dahil naglaog simbahan, halimbawa communion part na naglaog sa simbahan, nahiling nakalinya, sugpon man duman sa linya tama komunyon. Kaya imang kita dapat magibo ka iyan. Dapat nagko-komunyon kita duman sa misa na sa tuyang pinartisiparan. Yeah. Kaya imang kita nagpartisipar duman, wait for the right time sa masunod na misa, duman ka ma-komunyon. Bako duman sa nagko-komunyon ka ng uminabot, masingit pa kita. Iyo iyan ang pagirumdum sa tuya. Na ang misa dapat kumpleto. May duwang kabtang. Itong tataramon, buhay na tataramon ni Diyos na dapat niyatong akuon, asin ang tataramon na iyan nanitawo, asin nagtaukan buhay niya, tanganing maging kakanon niya tong langit noon, iyang pinapakinabangan ta sa komunyon. Kaya magayunon, integrated iyan duwang kabtang na iyan kan ang Santa Misa o kan Eucharistia. Okay, sabi kan sa rotang viewer sa Facebook, sabi ni Marie Aquino, wara kasingon yan ki values education sa public schools at talaga pangyayari kaya mampalan adi. Okay, sabi mo kan sa rotang texter digdi, thank you for the information. Magayon po sa kong naukudan ngunyan sa indong dua, a healthy mind in a healthy body. Pero gusto ko pong ihapot, paano po baga, pag bako healthy ang lawas, madaring mahiling physically. Pero pag bako po o unhealthy ang satuyang isip, giro difficile pong madeterminar unless nasabihon ng tao. O bago mo yan si bago ni Monsignor Chris, tabi, mag-commercial mo na kami. Para po mo niya na paghapon, ang hapon kay Limons na paradangog, tagari pang Miss Universe. Tayo mananggad, bako di mo mahiling masyado kung unhealthy ang isip ng tao. Yan, kayang-kaya ba yan ipaliwanag ni Monsignor Cristo? Ito lang, mga tugang alas 3:44 oras sa DCGB. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutom,
mula sa rohas na 3 taon. Nido Junior. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Sa iyong isip at iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino, iba tayo. Iba ang Pilipino. Sagana sa pag-asa, na sa'yo'y mag-angat. Walang aatras ang hirap, makamit lang ang pangarap. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, lahing mapanlikha. Lakas tibay,
Alright, iba talaga ang Pinoy. Iba mag-alaga, iba dumeskarte. Iba ang tatag. And no one knows this better than a fellow Pinoy like Kundura. Kundura is the all-Philippine appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have stood by countless Filipino families and businesses, helping them reach their kasenso dreams. And that's how they know na iba talaga ang Pinoy. And that's why they made a song to celebrate the Filipino spirit. It's for all the Filipinos out there. And it's called Iba ang Pinoy. You can see the full version and watch the music video on Kundura's FB page. Dahil, sabi nga ng Kundura, iba ang Pinoy. Human ang God, iba talaga ang Pinoy. Ibang-iba ang Pinoy. Ibang-iba man ang gadang Pinoy. Tama. O bueno. Balik kita mga tugang sa programa. Kunyan tabing pagkahapon sa DCGB, sabikan sa tuyang Facebook viewers. Thank you po ha. Permi daw na nagdadangog ang sa iyang ina sa satuya na programa. Talagang naririparo ko na ni Monsignor Chris na sa tuyang tandem. Talagang nagiging parte na kang buhay asin gari incorporated na sa buhay kan sa tuyang mga paradango. Garod-diretso talaga Monsignor Chris ini na sa tuyang partnership, ano. Salamaton po sa mga viewers na Buda, naghahalap talaga kan sa tuyang program. Actually po ako, nadadaraman sana ako ni Monsignor Chris. Si Monsignor Chris ang Pareho, tandem. Okay. Balikan tatabi mo sapot kan sa tuyang ano yan para antabay tungkol sa identification kang unhealthy mind. So sa physical mananggan madaling mahiling. Go ahead po Monsignor. So sabi mo nga ni Henry Casubago, pang Miss Universe hapot. So simbagon ta iyan Miss Universe question na iyan. Unhealthy body, madalion na sabi kang naghapot, madalion tang mahiling umamitbidan. Sa igwaki standard measure iyan. Yes. Unhealthy body. Igwang right weight, may right size, etc. Yeah. So pasil. So bato-bato sa langit. Pero kung halimbawa ngaya halakbango na huyang sa tuyang lawas, pero bako man iya na very healthy. Yes. Okay? So igwaki standard measure. So gabat, so size, so laba, etc. Pero ito mangki healthy mind siring man igwa man tabi iki mga babasihan. Bakong standard weight, standard length, standard height. Ngunyan ano ang babasihan? Sabi sa tataramon sa tuya, pagirundum sa tuya na from the abundance of the heart the mouth speaks. Ayan, human ang kung ano yaon sa laog, yaon sa puso, minaluwas iyan sa ngito. Kaya kung maatian isip, halian dyan sa laog, maluwas na maluwas iyan. Correct. Sarong ehemplo, ang mga paramuda. Yan. Okay? Bako man iyan na bako man yang karaw, bako yan na ekspresyon, kundi halian digdi. Yaon, kung ano sa mga karumputan sa laog kang buhay ta, kung ano sa mga ati sa laog kang buhay ta, maluwas na maluwas iyan sa tataramon. Kaya iyan sarong indikasyon. O yan, tataramon, sarong indikasyon. Ikadua, aksyon. Action, correct. Ano ang ginigibo kang tawong iyan? Mahiling mo kung malinig ang isip kung healthy mind iyan. So, ano ang ginigibo niya? Ikatulo, sain siya nahihiling, sain siya nagduduman. Halimbawa, kung dyan sa mga immoral na lugar, di ka man mataram na malinig ang isip kan tawong iyan. Iyan ang mga tanda, iyan mga indikasyones kan unhealthy mind. Dahil naman iyan matatago. Kaya
nahihiling manggiraray iyan. Yes. Halimbawa, igwa kang katungdan sa harong, alaga dahil mangginigibo kung ikasarong agong, dahil mangginigibo sa katungdan, kung sa ika nahihiling, duman pigagastan oras, kugyan ka nahihiling kung anong klase ang satuyang kaisipan na bako kitang healthy mind. Yes. Opo, okay. Mons, last point po para ngunya na hapon. Ngunyang baga po, dahilan ni sa strict observance kang protocol niya to, dahilan sa pandemic, ang lokal, ang gobyerno, nag-formular nin mga protocols, di ba? Kamo, kita, sa simbahan, maging man sigurong relihiyon, nagkakaigwa mang ki-implementation kan mga strict protocols na ini in consonance duman po sa gusto mangyari kan gobyerno. Okay. Pwede po ma-share ta sa nagdadangog ini kung nata arog bang po kaan ang sa tuyang direksyon para sa strict observance po kan protocol sa panahon ng pandemya. Diram dumunya to nasaro man sa nakitang banwaan. Ang satuyang kaisipan, ang satuyang obheto iyong karahayang kanggapos. Kaya manong digdi sa nangyayaring pandemya, igwang autoridad na dapat kitang dangugon sunodon. Kaya ang simbahan mismo nanginginutan sa pagsunod kang protocol na iyan. Kaya may mga ginigibo ang simbahan na dai niya to ginigibo kang kang panahon. Yes. Alagad ngunyan dahil kang protocol naghanap ki mga paagi. Tawang ko kamo ki ehemplo. Halimbawa, kay ito baga ang komunyon ta mamili ka kung sa kamot o sa ngimot. Yes, yes. Okay. Dahil kang peligro kang pagpakomunyon sa sa ngimot, inali ta iyan ang komunyong gabos na sa kamot. Bako sa na iyan, kay ito may tinataram ang padi, may sinisimbag man sumakomunyon. Opo. Ngunyan, ginigibo na ang kampadi, dumampas siya sa altar, tanganing ang pagpakomunyon daiki sirimbagan. So very safe. Yeah. Day ka man bukas kan sa imong nguso sa pagsimbag, kaya very safe. Gusto kong i-sugpon ini. Saro akong tinawang ki pribilehiyo kan sa tuyang obispo na magkumpil. Nagkukumpil ako. Yes, Adik yes. pasan ako sa ginubatan. Nagkumpil ako. Sa kumpil siring man. So, ito halimbawa na dating ginigibo na naglalahid kang krisma, tutulungong kampadi. So, gapas, igugusbos dyan. Igwa na kitang paagi. Ang ni doing physical contact, suministro, is duman sa So, may tugod iyan na Yaon manggiraray so olyo, yaon so krisma, yaon so rito, pero dain ang physical contact. Iyon. And pinag-ibitaran ta itong mga so nagkakapot ang yaon dyan iniibahang kampadrino o madrina nagkakapot baga physical distancing kaya diyan ngunya kaya ang simbahan yaon nagad sa pagsunod kan mga protocol na ini enot tanganing day ma-istorbo sa satuyang regular na pagsamba padagos manggiraray kita taday mang kipiligro kaya kita nag-oobserbar ka iyan nganing kay kita maulan kaya itong mga day mang binabawalan yaon an oportunidad na makapagpartisipar actively asin sa loob kan simbahan daiki overcrowding istrikto kan social distancing dahil ta iningani ang ikakarahay kan sa tuyang banwaan kaya minsan kita may mga limitasyon padagos ang mga serbisyo pastoral tangani na makatabang minsan sa tao kang kagipitan na ini. Yes. Okay. So, tapos na naman ang oras tapos. Makaskasod ang talibong kang relo. At sa tuya na programa. Salamat sa Indoga Boss. Yes. Dayaday na pag-antabay. Abangan po kami sa maabot na Miyerkules ang sa tuyang discussion tungkol po sa mga vokasyon nin gustong magpadi. Yan, sa mga gustong magpadi, mga magurang magdarangog kamo kung papaano nindo maingganyan ang mga aki na pasisiring sa pagbadi. Yan ba pwedeng pagbutan o talagang bulaho sa buot na pinag-aako din sa rong persona na gusto pong magpadi? Agadan tang testimony si Monsignor Chris sa maabot na Miyerkules. Kung paano siya naging padi. Monsignor, parting words po. Parting words po sa mga viewers and listeners na po niya na paghahapon.
Okay, sa Giraray, inuulit ko na lugod pa man, day kita mapurisaw kan sa tuyang kamugtakan ngunyan. Tagadun ta ang tabang kan mahal na Diyos. Nagaagi kita ning kadipisilan, tanganing apudan kita na magrani sa iya. Tesya sana ang sa tuyang kasimbagan. Kaya mapano kita ning paglaom, ang Diyos danay nayaon sa satuya. Bendisyonan kita gapo ang sa iyang karahaya. Salamat po mon, salamat po na maraming. Sa Mga tugang mon, Senior Crispin Berantano sa tuyang partner. Siya po ang steering committee chairman kang 500 Years of Christianity. As in po, Vicar General for Administration kan sa tuyang diocese. Salamaton po sa inyong pagantabay. Ini po si Henry Maceda. Mantinido, tayo po ay hindi inuumaga. Goodbye! Lakaw, maghiras. Mapaduman sa malaen-laen naruna. Iyan ang programang Lakaw, Maghiras, Abangan Giraray sa maabot na Miyerkules, digdi sa DZGB. Salamat kan sa indong pagantabay. Coronavirus ba